Luku chubachu khlaithani o yapri swkangjak EM Suhel Debbarma. Bini amchaini kwrwi chukya nukhungrokno nugwi tongmaya, achugwi tongmaya, chubanani bagwi sak tharjak EM Suhel Debbarma. Abaikheno tini 12 Ramchandra Ghat ADC constituency ni bising khopjak Pochim Kunjabon ADC village ni Chakhakwlwk kamini khoroksa chukya nukhungno nok tangwi chubachu khlaikha EM Suhel Debbarma. Chukya jorao chubachu manmani bagwi belai khe kha kaham yapharkha EM no, chubachu manai nukhung bo haino tei bubagrano bo haino hambai yapharkha borok. Tini chini 12 Ramchandra ADC constituency bisingo khopjak chini Chakhakwlwk kami. Obo assembly constituency hwnkhe chini MLA Pinaki Das Chaudhary under klaio, ADC constituency hwnkhe ani under klaio. Phiya ba chwng chini takhuk okra, borok mwnang Sanjit Debbarma, bono chwng chini amchai guri phuru chwng phai nuk phaikha, bini nok yang, norok nugwi mano, yango kisa camera chakdi, yango kisa camera chakdi. Chwng sai mankha je bo sal kwbangma romwi nok demand khai tongmani, phiya ba bo maya. Bini documents o problem, abo bo kaisa bini mayani reason. Hingkha hingkhe chwng nuk phaikha bo tongnani ekdom twi chop chop wngjak. Hingkhe aboni chwng nukma logi logi chini o amchaini chini Poschim Kunjabon ADC village committee ni under je chini leaders tongmani joto borok ano inform khaikha. Aboni yagulo chwng phai naiphaimani yagulo bono chwng o nok to chwng government to phatsa tangrimani omo hai to chwng to khlai rimaya, but bono chwng watwi sina katrina bagwi chwng permanent ya phano chwng temporary bagwi chwng bono tangri kha apatoto phainai jora chwng bono nok kaham bo rinai. Bini documents rokno bo chwng bono swnamna bagwi help khainai. Hingkhe chwng chini bubagrani naikol phani bisingtwi, bini twi dwrwngmani bisingtwi, chini honorable CM ni twi dwrwngmani bisingtwi chwng bono omo hai khe chwng tin rok bai khlai bono watwi katrina dwrwk khe chwng nok tangri kha. Aboni bagwi ang nono swngna muchung, nwng bubagrano belai khe da nwng hambai rwna muchung kha? Belai hambai rwna muchung. Bubagrano nwng belai khe hambai rwsinai? Rinai. Bubagrani bagwi no chwng tini nono omo hai rwna bo chwng sujuk mankha. Phainai jora bo chwng nono, mo to just permanent se do. Because chwng nono atkasa chwng nono nok kaham tang rimaya. Bo nono watwi katrina bo chwng omo khe tang kalang kha, tin nok riwi. Phainai jora chwng nono nok kaham bo chwng government bisingtwi nono document swnamna bisingtwi chwng rwnai. Khub kaham kok no sakha. Hambai. Hambai.